Buenos días, familia, ¿cómo están? Good morning, beloved church. How are you? Bendecidos. Are you blessed this morning? Amén. Esta mañana tengo el privilegio de compartir una porción en Juan 10, 7, 21. This morning, I have the pleasure of sharing the Gospel of John in chapter 10, verses 7 through 21. Y he titulado a esta reflexión, Yo soy la puerta de las ovejas. And I have titled this reflection, I am the gate of the sheep. Pero antes de comenzar, me gustaría que oremos juntos. But before we start, let's pray together. Señor Jesús, al abrir hoy tu palabra, reconocemos que tú eres la puerta de las ovejas y el buen pastor de nuestras vidas. Lord Jesus, as we open your word today, we acknowledge that you are the gate of the sheep and the good shepherd of our lives. Te pedimos que hables a nuestros corazones y permitas escuchar tu voz con claridad. We ask that you speak to our hearts and allow us to hear your voice clearly. Afirma nuestra fe, dirige nuestros pasos, ayúdanos a seguirte con fidelidad como ovejas que somos hoy que estamos en tu rebaño. Affirm our faith, direct our steps, and help us follow you faithfully as sheep of your flock. Que tu verdad transforme nuestra vida cada día. May your truth transform our lives each day. En tu nombre me encomiendo, Jesús. Amén, Dios, y amén. In your name we pray, Lord. Amen and amen. Vivimos en tiempos donde el mundo mira nuevamente con preocupación hacia el Medio Oriente. We live in times when the world once again looks with concern toward the Middle East. Las noticias hablan de guerra, de tensión entre naciones, de un ambiente lleno de incertidumbre. The news speaks of war, of tension between nations, and of environment filled with uncertainty. Y a lo largo de la historia de la humanidad, siempre ha buscado seguridad en gobiernos, en ejércitos o en sistemas humanos. Throughout history, humanity has always looked for security in governments, in armies, or in human systems. Pero una y otra vez descubrimos la misma realidad. Ninguna estructura humana puede dar verdaderamente seguridad al alma. But again and again, we discovered the same reality. No human structure can provide true security for the soul. Y es precisamente en medio de un mundo lleno de conflictos donde las palabras de Jesús cobran una fuerza extraordinaria. And it is precisely in the midst of a world full of conflict that the words of Jesus take an extraordinary power. Ciertamente, dijo Jesús, les aseguro que yo soy la puerta de las ovejas. Jesus declared, very truly I tell you, I am the gate for the sheep. Mientras el mundo vive con temor, Cristo revela que existe una seguridad verdadera y eterna para aquellos que entran al redil del buen pastor. While the world lives in fear, Christ reveals that there is a true and eternal security for those who enter the sheepfold of the Good Shepherd. Cuando abrimos el capítulo 10 del Evangelio de Juan, no entramos a una escena tranquila del campo, entramos en realidad a un momento de profunda tensión espiritual. When we open chapter 10 of the Gospel of John, we are not entering a peaceful pastoral scene. We are entering a moment of deep spiritual tension. El domingo pasado vimos cómo Jesús sanó milagrosamente a un ciego de nacimiento. Last Sunday, we saw how Jesus miraculously healed a man who was blind from birth. Después de ese milagro, Jesús confrontó a los líderes religiosos. After that miracle, Jesus confronted the religious leaders. Lo que comenzó como un acto de compasión terminó revelando algo más profundo. What began as an act of compassion ended up revealing something deeper. La ceguera espiritual y doctrinal de quienes afirmaban ser los guías espirituales de ese pueblo.
The spiritual and doctrinal blindness of those who claim to be the spiritual guides of those people. El capítulo 10 no surge como una enseñanza aislada sobre ovejas, surge como una respuesta directa a los falsos pastores. Chapter 10 does not emerge as an isolated teaching about sheep. It rises as a direct response to false shepherds. En ese contexto cargado de conflicto es donde Jesús declara: ciertamente les aseguro que yo soy la puerta de las ovejas. In this context, filled with conflict, Jesus declared, "Very truly I tell you, I am the gate for the sheep." Esta frase no es meramente poética, en realidad es polémica. This statement is not merely poetic, it is controversial. No es simplemente ilustrativa, es confrontativa. It is not simply illustrative, it is confrontational. No es algo sentimental, es profundamente doctrinal. It is not sentimental, it is deeply doctrinal. Cuando Jesús dice yo soy, utiliza una fórmula que en el Evangelio de Juan posee un peso inmenso en su revelación. When Jesus says, "I am," he uses a formula in John's gospel that carries immense revelatory weight. No está describiendo simplemente una función, está afirmando identidad divina. He is not merely describing a function, he is affirming divine identity. Esta expresión recuerda las palabras que Dios le declaró a Moisés en el desierto cuando le dijo: yo soy el que soy. This expression echoes the words that God spoke to Moses in the wilderness when he said, "I am who I am." Y al usar este lenguaje, Jesús no solo se identifica como maestro o guía espiritual, está revelando que Él se manifiesta de la misma autoridad y con la misma presencia divina del único Dios verdadero. By using this language, Jesus is not simply identifying himself as a teacher or spiritual guide. He is revealing that same divine authority and presence are manifested in him as the Holy God. Cada declaración yo soy revela algo esencial acerca de su persona, de su misión redentora. Every I am statement reveals something essential about his person and his redemptive mission. Pero aquí hay algo particularmente muy importante. But here is something particularly impactful. Jesús no comienza diciendo yo soy el pastor, aunque más adelante lo afirmará con claridad. Jesus does not begin by saying, "I am the shepherd," although he will affirm that with clarity later. Primeramente, lo que él menciona y él dice, yo soy la puerta. First, he declares, "I am the gate." Y esto establece un orden teológico decisivo. And this establishes a decisive theological order. Antes de experimentar su cuidado, es necesario recibir su acceso. Before experiencing his care, it is necessary to receive his access. Antes de caminar bajo su dirección, hay que cruzar su entrada. Before walking under his direction, it is necessary to cross his entrance. Antes de disfrutar su pastoreo, es indispensable su salvación. Before enjoying his shepherding, salvation is indispensable. No se puede disfrutar del cuidado del pastor sin haber entrado primeramente por la puerta. You cannot enjoy the gate of the shepherd without first entering through the gate. En el mundo antiguo, la puerta no era simplemente una estructura arquitectónica. In the ancient world, the gate was not merely an architectural feature. Era el punto de control, era el límite de entrada a la seguridad y al peligro. It was the point of control. It was the boundary between safety and danger. En realidad, la puerta definía quién estaba adentro y quién estaba afuera.
The gate defined who was inside and who was outside. Cuando Jesús afirma ser la puerta, está estableciendo una línea divisoria espiritual. When Jesus declares, I am the gate, he is establishing a spiritual dividing line. Está declarando que existe un adentro y un afuera. He is declaring that there is an inside and an outside. La pertenencia al redil no se determina por herencia religiosa ni por afiliación cultural, ni por asistir un domingo a una iglesia. Belonging to the sheepfold is not determined by religious heritage, by cultural affiliation, or by attending church on a Sunday. Cuando Jesús dijo, yo soy la puerta de las ovejas, esto resultó profundamente ofensivo para los fariseos. When Jesus said, I am the gate for the sheep, this resulted in a serious offense to the Pharisees. Ya que ellos se consideraban guardianes del acceso de Dios, pensaban que el redil les pertenecía por el linaje y por la ley. Because they considered themselves guardians of access to God, they believed the sheepfold belonged to them by lineage and by law. Pero Jesús introduce una verdad radical. El acceso al pueblo de Dios no se define por tradición, sino por una relación personal con Jesús. But Jesus introduces a radical truth. Access to the people of God is not defined by tradition, but by a relationship with Him. Por eso, este pasaje no es meramente pastoral, es profundamente soteriológico. This is why this passage is not merely pastoral, it is profoundly soteriological. Esto nos lleva a examinarnos y a formularnos dos preguntas. So this leads us to examine ourselves and to ask two questions. ¿Estamos dentro del redil porque hemos entrado por la puerta? Are we inside the sheepfold because we have entered through the gate? ¿O estamos cerca del lenguaje cristiano sin haber cruzado el umbral de la fe genuina? Or are we close to Christian language without having crossed the threshold of genuine faith? Estas preguntas confrontan el estado real de nuestra alma delante de Dios. These questions confront the true condition of our souls before God. Y es precisamente aquí donde Jesús nos dirige al corazón de esta metáfora. And it is here that Jesus leads us to the heart of this metaphor. La vida que produce la puerta. The life that is produced by the gate. Después de afirmar que Él es la única puerta, Jesús ahora revela lo que sucede cuando alguien realmente entra por esa puerta. After affirming that He is the only gate, Jesus now reveals what happens when someone truly enters through the gate. No basta con mirar la puerta, no basta con conocer el lenguaje, hay que entrar por esa puerta. It is not enough to admire the gate. It is not enough to know the language. You must enter. Y cuando se entra, algo cambia. And when you enter, something changes. Jesús dijo, yo soy la puerta, el que por mí entra será salvo, entrará y saldrá y hallará pastos. Jesus declares, I am the gate. Whomever enters through me will be saved. They will come in and go out and find pastures. Necesitamos observar en el texto el orden divino del que pasa por esa puerta. Notice the divine order for the one who enters through that gate. Primer lugar, hay salvación. First, there is salvation. Todo comienza con la salvación. Everything begins with salvation. La puerta no solo da acceso, da seguridad. The gate does not merely grant access, it provides security. El que entra por Cristo deja de estar expuesto y pasa a estar protegido por la presencia divina de Jesús. The one who enters through Christ moves from exposure to the divine protection provided by Jesus Christ. Pasa de muerte a vida, pasa de ser criatura de Dios a ser llamado hijo de Dios. Passes from death to life,
passes from being a creature of God to being a child of God. En segundo lugar, dice el texto, entra y saldrá. In second place, it says he will go in and out. Esto habla de libertad bajo protección. No es encierro religioso, es estabilidad espiritual. This speaks of freedom under protection. This is not religious confinement, it is spiritual stability. El discípulo de Jesús puede vivir sin temor porque está seguro. No depende de su fuerza, sino del cuidado que hoy tiene por medio de ese pastor divino. The disciple lives without fear because his security does not depend on his own strength, but on the care of the good shepherd. En tercer lugar, dice, hallará pastos. And third, it says he will find pasture. Aquí está la provisión. El alma siempre busca alimento, pero solo en Cristo encuentra un descanso verdadero. Here we find provision. The soul is always searching for nourishment, but only in Christ does it find true rest. Amados, la vida dentro del redil no es sobrevivencia, es sustento. Beloved, life inside the sheepfold is not merely survival, it is sustenance. Amén. Amen. Entonces Jesús establece un contraste y dice, el ladrón no viene sino para hurtar y matar y destruir. Then Jesus establishes the contrast. The thief comes only to steal and kill and destroy. En este contexto, el ladrón representa a los falsos pastores y líderes religiosos que en lugar de guiar al pueblo de Dios, lo engañaban y lo llevaban a una ruina espiritual. In this context, the thief represents false pastors and religious leaders who deceive the people and led them into spiritual ruin. Amados, no hay neutralidad. Fuera de Cristo hay deterioro espiritual, hay destrucción, hay condenación eterna. Beloved, there is no neutrality. Outside of Christ, there is spiritual decay and eternal condemnation. Pero mira esta declaración gloriosa de Cristo. But listen to this glorious declaration of Christ. Yo he venido para que tengan vida y para que la tengan en abundancia. I have come that they may have life and have it to the full. Cristo no vino simplemente para rescatarnos del desastre, vino para introducirnos a una vida restaurada. Christ did not merely come to rescue us from disaster. He came to introduce us into a restored life. La vida abundante no se mide por lo que poseemos, sino por la plenitud que experimentamos en ese Dios vivo y verdadero. Amen. Abundant life is not measured by possessions, but by the fullness we experience in that glorious God. Amen. Es vida reconciliada, es paz en medio de la tempestad, es identidad firme en medio de cualquier oposición. It is reconciled life. It is peace in the midst of any storm. It is firm identity in the face of any opposition. La puerta no solo nos salva del peligro, The gate not only saves us from danger, nos introduce en una nueva calidad de vida. it ushers us into a new quality of life. La pregunta es sencilla. So the question is simple. ¿Estamos dentro del redil viviendo esta vida? Are we inside the sheepfold living this life? ¿O estamos cerca de la puerta sin haber todavía entrado? Or are we near the gate without having entered it? Porque la abundancia no está en conocer la puerta, la abundancia está en entrar por esa puerta. Because abundance is not found in knowing the gate. It is found in crossing it. Hasta aquí hemos visto la vida que produce la puerta. So far, we have seen the life that the gate produces. Pero ahora el discurso se eleva aún más. Jesús no solo habla del acceso,
But now the discourse rises even higher. Jesus no longer only speaks of access. Ahora revela el corazón del que da ese acceso. He now reveals the heart of the one who gives that access. Aquí enfatiza una de las imágenes más gloriosas del Antiguo Testamento, la figura del pastor. Entonces Jesús hace una gran declaración. And here he emphasizes one of the most glorious images of the Old Testament, the figure of the shepherd. Then he declares, Y Jesús dice, yo soy el buen pastor su vida da por las ovejas. so Jesus says, I am the good shepherd. The good shepherd lays down his life for the sheep. Jesús declara, yo soy el buen pastor. Esta afirmación no es una simple comparación, es una revelación profunda de su propia identidad. Jesus declares, I am the good shepherd. This affirmation is not a simple comparison. It is a profound revelation of his identity. Amén. En el Antiguo Testamento Dios mismo se presenta como el pastor de su pueblo. El Salmo 23 comienza diciendo, el Señor es mi pastor. In the Old Testament, God represents himself as the shepherd of his people. Psalms 23 begins by saying, the Lord is my shepherd. Y en Ezequiel 34, Dios denuncia a los falsos pastores de Israel. Él promete que Él mismo buscará y pastoreará a sus ovejas. And in Ezekiel 34, God condemns the false shepherds of Israel and promises that he himself will come to shepherd his sheep. Cuando Jesús pronuncia estas palabras, está declarando que esa promesa se cumple en Él. When Jesus speaks these words, he is declaring that this promise is fulfilled in him. Cristo no es simplemente un maestro, Cristo simplemente no es un líder espiritual, es el pastor divino que vino a cuidar, a guiar y a salvar a su rebaño. Amen. Christ is not merely a teacher or a spiritual leader. He is the divine shepherd who came to care for, to guide, and to save his flock. Con estas palabras Cristo afirma que el cuidado del rebaño no descansa en la capacidad humana, sino en la autoridad del Hijo de Dios. With these words, Christ affirms that the care of the flock does not rest on human ability, but on the authority of the Son of God. La seguridad del discípulo comienza con reconocer quién es Cristo. The disciples' security begins by recognizing who Christ is. La vida cristiana no consiste simplemente en seguir reglas, sino en seguir al pastor que guía nuestras vidas. The Christian life is not simply about following rules, but about following the shepherd who guides our lives. Cuando escuchamos la voz de Cristo en su palabra, estamos escuchando al pastor que está dirigiendo paso a paso nuestras vidas. When we hear the voice of Christ in his word, we are listening to the shepherd who is directing our path. Jesús continúa diciendo, el buen pastor su vida da por las ovejas. And Jesus continues to say, the good shepherd lays down his life for the sheep. Y aquí encontramos el corazón del evangelio, indica una entrega voluntaria. And here we find the heart of the gospel. It indicates a voluntary surrender. Cristo no murió por accidente, ni porque perdió el control de todos los acontecimientos. Christ did not die by accident or because he lost control of all the events. Él entregó su vida de manera consciente. Esto revela el amor sacrificial de ese buen pastor. He gave his life consciously. This reveals the sacrificial love of the shepherd. En el mundo normal, el rebaño existe para beneficio del pastor, pero en el reino de Dios ocurre todo lo contrario, todo lo opuesto. In the normal world, the flock exists for the benefit of the shepherd, but in the kingdom of God, the opposite is true. El pastor se entrega para salvar al rebaño.
The shepherd gives himself to save the flock. Jesús está señalando hacia la cruz donde se consumiría esa entrega total. Jesus is pointing to the cross where that surrender would be consummated. Por eso el profeta Isaías ya había anunciado esta realidad siglos antes cuando escribió: Él fue traspasado por nuestras rebeliones. That's why the prophet Isaiah had already foretold this reality centuries earlier when he wrote, "But he was pierced for our transgressions." En la cruz, el golpe que debía caer sobre las ovejas cayó sobre el buen pastor. On the cross, the blow that was to fall on the sheep fell on the shepherd. Y lo más glorioso de esto es que Cristo no murió por ovejas fuertes o infieles, sino por ovejas perdidas. Most gloriously, Christ did not die for strong or for faithful sheep, but for the lost sheep. Y el apóstol Pablo logra ver esta dimensión hermosa. And the apostle Paul declares this beautiful dimension. Mas Dios muestra su amor para con nosotros, que siendo aún pecadores, Cristo murió por cada uno de nosotros. And he says, but God demonstrates his own love for us in this, that while we were still sinners, Christ died for us. Por eso estamos eternamente agradecidos por ese sacrificio que hizo Jesucristo en la cruz del Calvario. And that is why we are eternally grateful for that beautiful sacrifice that Jesus made on the cross. Amén. Amen. Por eso le servimos, por eso nos entregamos, por eso nos amamos, porque ese buen pastor dio su vida por nosotros. That is why we serve. That is why we surrender. That is why we are a community, because that beautiful shepherd gave his life for us. Amén. Amen. Mira, el buen pastor no es una figura sentimental, es una redención. The good shepherd is not just a sentimental figure. It is a figure of redemption. Él no solamente siente compasión por el rebaño, sino que entrega su vida para rescatarlo. He does not merely feel compassion for the flock. He gives his life to rescue it. Nuestra salvación descansa completamente en la obra de Cristo, amados. Our salvation rests completely on the work of Christ, my beloved. El discípulo vive en gratitud porque ha sido amado con un amor sacrificial. Amen. The disciple lives in gratitude because he has been loved with a sacrificial love. Después Jesús establece un contraste con el asalariado. Then Jesus establishes a contrast with the hired hand. Y dice, el asalariado ve venir el lobo, deja las ovejas y huye. And scripture says, the hired hand sees the wolf coming and he abandons the sheep and runs away. El asalariado trabaja por salario, no por amor al rebaño. The hired hand works for wages, not out of love for the flock. Mientras todo está tranquilo, él permanece, pero cuando aparece el peligro, abandona las ovejas para salvar su propia vida. As long as everything is calm, he remains. But when danger appears, he abandons the sheep to save his own life. Y Jesús explica lo que sucede y él dice, no le importan las ovejas. Jesus explains why this happens, and it's because he cares nothing for the sheep. Este contraste revela la diferencia entre los falsos pastores y el buen pastor. This contrast reveals the difference between false shepherds and the good shepherd. Los líderes religiosos de Israel habían fallado en cuidar al pueblo de Dios, pero Cristo demuestra que su redención con las ovejas es completamente distinta. The religious leaders of Israel had failed to care for God's people, but Christ demonstrates that his relationship with him, with the sheep, is completely different. Cuando el lobo del pecado, de la muerte y del juicio vino contra la humanidad, el buen pastor no huyó. When the wolf of sin, of death, and judgment came against humanity,
the good shepherd did not flee. Amén. En la cruz, Cristo se interpuso entre el enemigo y el rebaño. Ahí enfrentó el juicio que nosotros realmente merecíamos. At the cross, Christ placed himself between the enemy and the flock. There he faced the judgment that we deserved. Por eso este pasaje también habla de pertenencia. This is why this passage also speaks of belonging. Las ovejas son suyas. Hemos sido comprados por precio, amados. The sheep are his. We have been bought with a price, says the scripture. La palabra dice, porque habéis sido comprados por precio, glorificad pues a Dios en vuestros cuerpos, en vuestros espíritus, los cuales son de Dios. The word of God says, you were bought for a price. Therefore, honor God with your bodies. Hoy que tú estás en Cristo, tú has sido comprado con un precio maravilloso en la cruz del Calvario. Now that you are in Christ, you have been bought with a beautiful price from the cross and the Calvary. Yo crecí cantando el himno, ya pertenezco a Cristo. I grew up singing the hymn, I belong to Jesus. I love this hymn. Me encanta. Yeah. Pero hoy puedo afirmar con convicción que realmente le pertenezco a Cristo. Amen. But today I can say with conviction, I truly belong to Christ. La muerte puede tocar este día, puede tocar mañana, pero yo le pertenezco a Cristo. Amen. Death can come on knocking today, tomorrow, but I belong to Christ. Amén. Amen. Pase lo que pase, yo le pertenezco a Cristo. No matter what happens, I belong to Christ. No por mis méritos, no por mis obras, sino porque un día entré por esa puerta. Not because of my merits or because of my works, but because one day I enter through that gate. Y hoy soy una oveja del Señor. And today I am a sheep of the Lord. Amén. Amen. Por eso decimos amén. Como ovejas. ¿Ah? And that's why we say amen, because we're sheep. That wasn't on the script. Y te voy a clarificar algo bien interesante. Dios es pastor de ovejas y no de lobos. So let me clarify something for you. The Lord is the shepherd of sheep, not of wolves. El enemigo puede intentar atacar el rebaño, pero ya no puede reclamar propiedad sobre aquellos que han sido comprados, redimidos con la sangre del Cordero glorioso. Amen. The enemy may try to attack the flock, but he can no longer claim ownership over those who have been purchased and redeemed by the blood of the Lamb. Cristo nunca abandona a sus discípulos en medio de las pruebas. Christ never abandons No. his disciples in the midst of trials. Él es el buen pastor. He is the good shepherd. Aun cuando enfrentamos luchas espirituales, el buen pastor permanece con nosotros. Even when we face spiritual battles, the good shepherd remains with us. Nuestra seguridad no depende de nuestra fuerza, sino de la fidelidad del buen pastor. Our security does not depend on our own strength, but on the faithfulness of the shepherd. El buen pastor murió por sus ovejas. The good shepherd died for his sheep. El buen pastor venció al enemigo en la cruz. The good shepherd defeated the enemy at the cross. El buen pastor vive para cuidar a su rebaño. The good shepherd lives to care for his flock. Y porque Él vive sus ovejas, vamos a vivir por el resto de nuestra eternidad juntamente con Él. Amen. And because he lives, his sheep are secure, and we will live eternally with him. Amén. Nuestra esperanza no descansa en nuestra capacidad, sino en la fidelidad del pastor que dio su vida por nosotros. Our hope does not rest on our ability, but on the faithfulness of the shepherd who gave his life for us. Y es precisamente en esa relación íntima que el texto ahora dirige nuestra atención. And it is precisely in that intimate relationship that the text now directs our attention to the following. Y es
el conocimiento mutuo y el alcance del redil. And that is the mutual knowledge and the scope of the flock. Ahora el énfasis es relacional. Now the emphasis is relational. Jesús dice, yo soy el buen pastor, pon atención, y conozco mis ovejas y ellas me conocen a mí. Pay attention to this verse. Jesus says, I am the good shepherd. I know my sheep and my sheep know me. La palabra conocer implica intimidad, pacto y una relación viva. Cristo no salva por apellido, salva de una forma personal. Amen. The word know implies intimacy, covenant, and a living relationship. Christ does not save by surnames, he saves personally. Alguien se preguntará, ¿por qué? And you may ask yourself, but why? Porque cuando tú entras por esa puerta, tu nombre está escrito en el libro de la vida. Because when you enter through that gate, your name is written in the book of life. Desde el momento en que una persona entra por esa puerta reconociendo a Jesús como su Salvador personal, Él se convierte en su pastor, Él se convierte en su Padre celestial por el resto de la eternidad. From the moment that a person enters through that gate, recognizing Jesus as their personal Savior, he becomes both the shepherd and the heavenly Father for eternal life. Él te conoce por tu nombre. He knows you by name. Amén. Amen. Mientras el lobo te llama por tus errores, el buen pastor con dulzura pronuncia tu nombre. While the wolf calls you by your failures, the good shepherd tenderly speaks your name. Amén. Luego añade una dimensión misionológica. Then he adds a missionary dimension. Tengo otras ovejas que no son de este redil y también a ellas debo traer. I have other sheep that are not from this sheep pen. I must also bring them. Aquí contemplamos el alcance universal y la unidad futura, donde habrá un solo rebaño, un solo pastor, un solo Señor. Here we see the universal scope and future unity of the flock, where there will be one flock and one shepherd. El redil no es étnico, el redil no es cultural, el redil es cristocéntrico. The sheepfold is not ethnic, it is not cultural, it is Christ-centered. Y llegamos al punto cristológico más elevado. And we come to the highest Christological point, La autoridad del pastor que entrega su vida. the authority of the shepherd who lays down his life. Dice la palabra, nadie me la arrebata, sino que yo la entrego por mi propia voluntad. Scripture says, no one takes them from me, but I lay down out of my own accord. Aquí contemplamos tres cosas. Here we contemplate three things: La entrega voluntaria de su vida, the voluntary surrender of his life, la autoridad sobre la muerte, the authority over death, la autoridad para volver a tomar su vida. the authority to take up his life again. Este pastor no es víctima, es soberano, no es derrotado, es victorioso. This shepherd is not a victim, he is sovereign. He is not defeated, he is victorious. Es por eso que si Él vive, nosotros viviremos juntamente con Él. And this is why, because he lives, we will live with him. Amén. Amen. ¿Sobre qué descansa esa certeza en este momento en tu vida? On what does that eternal certainty rest in your life? Descansa sobre la victoria del pastor que venció la muerte. It should rest on the victory of the shepherd who conquered death. Amén. Amen. Deseo terminar con esto. I would like to conclude with this. Amados, durante siglos el pueblo de Dios ha amado el Salmo 23. Beloved, for centuries, the people of God have cherished Psalm 23. Muchos lo saben
de memoria. Many know it by heart. El Señor es mi pastor, nada me faltará. The Lord is my shepherd. I lack nothing. Ese salmo describe la experiencia del redil. That psalm describes the experience of the sheepfold. Verdes pastos, Green pastures, agua de reposo, still waters, dirección en el valle oscuro guidance through the dark valley, y seguridad bajo la vara del pastor. and security under the shepherd's staff. Lo que el Salmo 23 no nos dice es cómo entro al redil. But what Psalm 23 does not tell us is how we enter to the sheepfold. Y aquí es donde Juan 10 ilumina todo. And this is where John 10 brings everything into focus. Porque Juan 10 revela el costo del redil. El pastor no solo guía las ovejas, John 10 reveals the cost of the sheepfold. The shepherd not only guides his sheep, el pastor se convierte en la puerta. the shepherd became the gate, Entregó su vida por las ovejas. laid down his life for his sheep, Venció la muerte. defeated death, Conoce a cada una por su nombre knows each by name, y garantiza vida eterna a su rebaño. and guarantees eternal life to his flock. Por eso, la pregunta final no es si conoces o sabes el Salmo 23. So the final question is not whether or not you can recite Psalm 23. La pregunta es, ¿conoces al pastor que dio su vida por ti? The question is, do you know the shepherd who gave his life for you? ¿Has entrado por esa puerta? Have you entered through that gate? Porque no basta con admirar al pastor, hay que pertenecerle. Because it is not enough to admire the shepherd. You must belong to him. Y si no eres oveja del pastor, ¿a quién estás siguiendo? And if you're not a sheep of the shepherd, who are you following? ¿Quién te está pastoreando? Who is shepherding your life? Amén. Amen. Y si hoy decides entrar por esa puerta, hay un pastor que te recibe con los brazos abiertos. But if today you choose to enter through that gate, there is a shepherd who receives you with open arms. Y vas a escuchar las palabras más hermosas que nunca nadie te ha dicho a tu oído. And you will hear the most beautiful words ever spoken to you. Con amor eterno te he amado, por eso te sigo mostrando mi fiel amor. I have loved you with everlasting love. I have drawn you to unfailing kindness. Dios me lo bendiga. Si May tú God nunca has bless recibido a Cristo como su Salvador personal, este es el día que puedes cruzar esa puerta. May the Lord bless you. If you have not entered through that gate and have not received Christ as your personal Savior, today is the day that you can enter through that gate. Bendiciones para ustedes. Blessings.